This is Comrade Daniel Chicago Kumasobar Popefemo and Ambira Kawima telephone out the Comrade Daniel reporting at Luka Mugutibachi. Ripoti la tuluka. Kwa ripoti lukangati, ripoti la mwana wa sukulu. School ripoti. Meli makalila school ripoti. Ndimene talionera. Ndiye wapita kuta udiye watawira wapita ku China. Agori watawira ku China akapeka ripoti lake la boza watawira ku China. Agulangano. Rempopo. The Cobra de Toyo. Zifwamba zinatumizidwa kuti zizikasaka a Richard Mpepo. MCP Sindani System yoganiza zonoti munthu akapanga cholakwa solution ndikumupha. Zifwambatu zinapita kunchewu kufuna kuti akasaka Richard Mpepo poaganizira kunena kuti ndi amene akupangisa ma demonstration ako nchewu. Muli bwanji kwa MCP ko mukamva mukuti bwanji school report yatuluka anakonza. Zamba kuululika napita kugululina limene ndimaona zimene zikuchitika kumeneko. Chodabwisa ndapeza message kunena kuti anapha agreement Chiwaya nda prisako ndangaga ka watumiza message imene ndi ndani. Zifukwa watu zikuululika akuti anapha agreement Chiwaya ndi Prince Kaponda Ngaga. Ine ndangoona so kuchokera ku social media. Mundichitira umboni anthu amene mwaona social media. Sikuti musanave kuti adakoni munanditajiwa kuti amene munanena umboni uli kuti ine umboni ndilibe. Koma nkhani ndionena kuti social media yalemba ikuti Prince Kaponda Ngaga ndamene anamupha Clement Chiwaya. Nkhani zokhazo zopesa iso. Koma MCP ulimba. Zamanyazi kalipoti kukaona kakutuza kunena kuti ngozi
13 minutes past 10 ndi mmene ngozi ya ndege inachitika, ndi pamene anthu onse aja anamwalira. Koma pakupezeka kunena kuti 25 minutes past 10 telefoni ya Chilima inali performing. Amene anaisegula nkumayiseweresa ndi ndani? Friends, everybody knows that you're Jerry. She football on the air, don't grab all the kick. Chigawo chakumadzulo Limpopo FM ndi Gabriel Mtanywa. Ife ripoti lija sikuti tilisata kwambiri, ripoti tinapereka kale lathu original. Ripoti la fake lija tilibe nalo ntchito. Kali zibwera ma section 1, section 2, section 3, section 4, section 5. Koma chona chake chenicheni nchonena kuti MCP ndachakwera ndamene anamupa Chilima. Palibe kuthawa, Amalawi onse akudziwa kunena kuti Chilima anaphedwa ndi MCP. Palibe kuthawa pamenepo. Amalawi ndizobvesa chisoni kuti kazimvesa zinthuzi mpaka moderator wa CCP wa Livingstone ya Synod kulira kwalilira mazibusa azizake. Mazibusa inu mungandithawe ine kukaonana ndi Lazarus Chakwera. Zona moderator wamkulu wa mpingo kapena tikoze kunena kuti general manager ikanakhala kampani ndipo sinodi general manager majunior zonse kunyamuka kukakumana ndi president iyeyo osaziwa kena kalikonse nde ataiziwa kunena kuti amajunior zonse anapita kukaonana ndi Chakwera. Onse aja atabwera ndikuayika pamozi ndikuyamba kukambirana, anayamba kulira kumulirira tu Chilima. Inu muona ngati amalirira ndale. Wamkulu wa Livingstone ya Synod walira nkugwesa misonzi. Koma mzona mazibusa mwasiya kulalikira za ufumu wa kumwamba, pano mukufuna ndalama za ku Assemblies of God. Titakumana ndi akuluakulu ona za ndege atuza zono di Gabriel Mtanywa. Ndege ina iliyonse isanayambe kuyenda maulendo ake imayenereka kukhala ndi certificate imene imachedwa certificate of fitness, kunena kuti ili yololezedwa kuti izenda muulengalenga. Komanso china chilichonse chimene chili mkati mwa ndegemo ndichovomerezeka. Ma black box alimo, china chilichonse, maparachuti alimo, kuchitira nthawi ya ngozi anthu azapulumuke. Koma ndege imene inatenga Chilima tikuuzidwa zono ndi black box munalibe, inatotokoledwamo ndi akaidi kuichosa ndi kupopamo mafuta ndi kumapita naye ku State House. Wanyanayo
Amalawi ndofuna ndikusimikizireni mazulo ano kunena kuti IMCP atenga kapena ndinene kuti wamkuluyo presidentiyo watenga 200 miliyoni ndikumpasa munthu amene akuziwa chisisi chonse cha ndege mmene zinachitikira 200 miliyoni kunena kuti asayerekeze kupereka chisisi china chilichonse. Ife taziwa bwanji. This is God Mtajwa Oripapo Efrema tikuti 200 miliyoni yaperekedwa kwa munthu kuti asapereke chithunzi china chilichonse, afufute chithunzi china chilichonse, information ina iliyonse mfoni mwake aichosemo. Koma pali Mpopo FM zonse zatipeza 200 miliyoni yaperekedwa kuti zona zeni zisaulike. Hey! Amalawi mafunso ndionena kuti anailola bwanji ndegeyi kuti iyambe kuyenda pamene inalibe zoziyeneresa kuti ndegeyi ikanatha kuchoka ku airport ndikunyamuka kuyenda mulengalenga, akuziwa zonoti ilibe black box. Mafunso to amene tili nawo akuboma muzitiyankha mafunso ameneyo. Munailola bwanji ndege komanso ndi ndege yokhayokhayi imene inanyamula malemu Kasambala. Amalawi mpamene muti muone kulera kuti anthu wani mamafia anamupha Chilima, nkhani yake nditino. Ine ndizayang'anira 5 years, iwenso uzayang'anire 5 years inayi. Kenako mpamene tinaona madobadoba MCP akunena kuti ife amene tikuziwa tikuyedzeka, ndipo utsogoleri umenewu upitilira mpaka 2025. Ndiye maplani amene anapanga ndonena kuti kuli bwino timuphe Chilimayi. Chilima anachita kuphedwa. Ndizomvetsa chisoni asilikali onse asilikali atumizidwa kumanda kwa Chilima atazikalondera, atangova mphekesera yonoti akumbumba akufuna afukule maliro akayezedwe m'maiko akunja. Nde atenga asilikali onse tikafufuza mayina awo, wina waku Mchinji, wina waku Dowa, wina waku Lilongwe, wina waku Kasongo, asilikali onse amene ali kunchewu akuchokera onse achigawo chapakati. Komatu ndofuna ndikuwuzeni ifeyo tikangokhala pansi akwashaniro muluzi asilikaliwo tiyalolanso atiwombereso atiphe tonse, koma maliro athuwo tikuwafukula kuti akayezedwe. Whether you like or not, ineyo anti yanga ndikangogwirizana ndi akumbumba tikufukula maliro amenewo, tikupeza anthu akunja azayeze maliro amenewo. Inuyo aboma mulibe mbali achimwendo. Shaniru muluzi sanali mbale wanu. Ankaka Shaniru Muluzi sanali mbale wanu. Alasa Chakwera Shaniru Muluzi panalibe ubale ndinu. Ife akubanja zimene tigwirizanezo tipanga zomwezo. Ngati kuli kupha mutipatosa akubanja. This is Comrade Mtajwa Mpopo FM.
nyamuka kumaenda maulendo akunja koma nkhani ndionena kuti mwamupha Chilima. Nkhani ndiona kuti mwamupha Chilima chifukwa cha udindo mufuna mukhalenso 25 ndiye mulungu chimene wachikonza inuyo simukukhalanso mtsogoleri 2025 zaoneka zokha kumasintha, zaoneka zokha kumasintha. Uthenga wanga wapadera ndionena kuti Michael Yati inuyo mukapikisane pa udindo wa ujeno secretary pa upresidenti musapitepo yayi, inu muime ngati general secretary uja wakunsanje uja sangawine yayi, inuyo mukukawina straight. Upresident asireni anthu ena apitirize koma inuyo ujeno secretary akweni umene uja ndiye kukukhalani inuyo ndiye namandwa wapa udindo umene uja. This is comedy Tajwa. Achakwera ufumu wangu akubera mbele za utenge Chilima ufumu wangu asaulanga mbele tunazapoma nduna wangu akubera mbele za utenge kuchimake bakoma akasaulanga mbele kumukira Muziwa jana Malawi, Amalawi ndife opepera, Amalawi ndife opepera. Akanakhala maiko ena atadzuka, akanakhala maiko ena atadzuka ndikunena zonena kuti president sitikumufuna koma tonse tangokhala kukhala ngati talozedwa, kukhala ngati mtsogoleriyo watiloza ndi usataniki. Amalawi ndife opepera, tentivomera Amalawi kunena kuti ife Amalawi ndife opepera chifukwa nthawi yomuchosa Chakwera ndiye inali pa ripoti la ndegeri. Mulungu muchiteko mphamvu Chakwera ufumu wangu akubera mbele za utenge Chilima ufumu wangu asaulanga mbele tunazapoma nduna wangu akubera mbele za utenge kuchimake bakoma akasaulanga mbele za kumukira anakulakwirani chani Chilima, anakulakwirani chani Chilima mpaka kukapha anthu ena osalakwa mndege muja Lazarus Chakwera. Mukamva mmaona bwanji akazawo Lazarus Chakwera, Monica Chakwera, mukakhala mmati bwanji nyumba mwanumo zomvesa isoni, angakhale ana Chakwera ndi zomvesa isoni. Ndeti napereka 7 days masiku aja asala pang'ono kuninga maina onse amene akukhuzidwa ndi imfa ya Chilima. Amalawi mwaziwa pa Limpopo FM, kumbukirani kuti inali Limpopo FM radio station inakuuzani kunena kuti ndege yasowa, inali Limpopo FM inakuuzani kunena kuti anthu onse amwalira, aboma asakuziwa chonena kuti aluze ziko la Malawi. Tikamanena kuti ino ndi 2024 si 1964 ndizomvesa isoni. Utenga umene uchoka kwa Akamlepo Kaluwa ndonena kuti MCP yerekezani kupanga chipongwe Flodex Kaluwa, yerekezani mupange chipongwe Flodex Kaluwa nde muzaona zimene zizachitike. Utenga umene uchoka kwa Kaluwa ayankhula ndiponso ino amayolamu akuti telefoni ija muitenge ikhale yanu musazapaseso nde musayerekeze kunena kuti telefoni ikupita kwa Kamlepo Kaluwa akuti telefoni itengeni. Alimba mtima Akaluwa. Amalawi
ifali Mpopo FM sitikutenga mtundo otali pa ripoti limeneja maripoti athu tinapereka zili ndino kuona kuti ripoti lenine ndiliti ripoti labodza ndiliti koma ifeyo titaona ripoti laboma taliona kunena kuti ripoti limeneli nchimozimozi school ripoti imene mwana anga tibweresere pa khomo. Chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna ndimalize ndi uthenga umene upite kwa ma MP onse a DPP komanso nonse amene muli otsutsa boma. Boma lakonza programu mwamva kale a Boni Kalindo kunena kuti akufuna atenge ma MP a DPP komanso ma MP a zipani zina kuatumiza m'maiko akunja kuti auze zonoti akukagwira ntchito. Cholinga chawo ndi chonena kuti akumuopabe Peter Mutharika ndiye chimene akufuna kupanga ino a DPP akakutengani kukutumizani kunja azabwerese mabilu a age limit ni mabilu ena amene atakomere komanso mabilu aja akufuna anene kuti Amalawi azagwirise ntchito ma ID okha kuti azavotere osati makalata kwa afumu kapena mapasipoti kapena zina zonse zomwenereza munthu kunena kuti iyeyo ndi nzika ya dziko la Malawi. Ndiye uthengawo ndionena kuti inu nonse a DPP komanso azipani zina mukalandira uthenga kuchoka kuboma kunena kuti tikukutumizani kunja mukagwire ntchito, wina aliyense MP wina aliyense amene ali ku afodi ku UDF ku UTM ku DPP musalole ulendo wina uliwonse umene aboma akukonzerani. Musapite auzeni kuti ndikudwala, auzeni kuti amayi yanga akudwala, auzeni kuti mwana wanga akudwala. Musapiteko, apite okha. Panopa zinthu mmene zafika iwo paliwombo akufuna azinama, akufuna ati inuyo ma MP azipani zotsutsa akutumizeni kunja mukagwire ntchito kumene koko. Pamene nthawi yonseyi alephera kupanga zimenezi amazipanga okha. Ndeti kuti azipani zotsutsa mukangouzidwa kunena kuti inu mukupita ku Nigeria, inu mukupita ku Tanzania, inu mukupita kwa kuti musapiteko kuchifa kumeneko mukhozanso kukaphedwako ndi maprogramu amene apanga MCP. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Asiyeni za Nyere amaoneka ngati ochenjera koma pano ndiye tufuna timone kodi ochenjera ndi ndani. Ala Comrade Tanywa ndiye mukubutula mpungatu zopusa sitikufuna. 1964 tinapusisidwa, 2024 tipusisidweso patatha zaka 60 Amalawi tizingokhala opusisidwa. Ndipo mitengo ya ku Malawi itu ndiye yafika popyatu. Kumaona mtengo wa mango kumaopa kuti uopangisa ngozitu, kuona mtengo wa sabola kumaopa, kuona mtengo wa muwanga kunena kuti koma ndidusa pamenepa supanga ngozi mtengo huu. Mitengo ya ku Malawi ndi imene kubweresa ngozi. Muchipani itu cha MCP 1960 chakuti tinamva ngozi ya mtengo kumwanza, leroso ngoziso ya mtengo kuchikanga. MCP moto.
Malawi nikamumanzela kumachone Mazimbiro wabwere baiwe nina njala Ndikatela sabari mpapwe femo ine kamera litanyo watisiane pomwepa Socha, Russia, Banda, rest in peace.